Sure das Bronnadh scoláí ar fad go tíoch na chéile agus na aíonna speisialta bheith thart go trúna. Bhí me arbís nó chola mag colisteach an cílann se marall sin scoile bhí me héanaige agus go háirí casa leis múltar ar bríd ní bhíon bhí sé sin go mú na héin coppla bliana nach. So yeah, bhí se go really gas casa le. Is ra iontocht agus an Foinse le chéile agus Microsoft Twitter bhí seo ar fáil mar tugann Charles Gaines le díana go na dáta scoile ar fád go múl sin agus ní hamháin as Gaeilge ná scapaí ar fud na tíre agus an bhíocht le chéile le ócad mór de gríise. Tá fearrhábhachtach agus an na scoláí i dhéfings na Bronnadh mar is má fú féin freisin. Bhí sé faoi sant agus conas a rialaíonn sé an saoil mór agus conas ceapan gach duine gur druch rud é sé agus uaireanta bíonn sé sais riachtainach chun an saoile chumá beo agus rudí mar sin. Is as cinnte lís mé agus tá ag freastal ar bhanscoil bhríd am Mainratha. Cuaig mé go dtí níomra nuair bhí mé anna óg agus an sin in uirg bhairte mé dul go dtí chlóistíide i gcúnta cuirí i rith idirbhliana agus dealing mé lán Gaeilge an son. Is chuide tibredoir mé agus tá ag freastal ar bhnanscoil uair in éana. Fáil an bheith mé seoir mar tharlaíonn sé agus the Irish language is very important to us, extremely important to us. And we want to make sure that we can make our products available in that language. And so there aren't that many companies actually shining a light on the Irish language. And I think it's about time we did it. There's a big demand amongst government and public sector officials. And there's a growing demand amongst students, particularly in the gaolta areas. In universities as well, we're seeing more and more demand. And, I think it's nice to have, from my point of view, it's very important for the culture to have our language captured with modern technology and really modern technology. It's something very special about that. Well, Tomás leis canan na chun an anáil agus freastal mar Seachtar Ní Bhraonáin leis canan fásta. Ri mé Aiste faoi mra agus an bhfuil leat na spéire acu agus bhí sé faoi cochróíocht ar mra agus fearr agus just bhí mé ag ráit beidir nach bhfuil na chéile chéanna acu. Sa ceol sin an idil, an lúis, an chrit agus an piano freisin. Ceol tradiisiúnta le gachháin an piano, ceol casca ar an piano. Well, nuair tháinig mé go héireann ar dús bhí sé Jackar ach bhí múntóir speisialta agam tréis scoil chun an Gaeilge dhéanamh agus an sin tréis an idirbhliana thua mé hiag an Gaeltacht agus bhí seans ionteach agam an Gaeilge labhairt. Doan sim go me ceol pop agus rock socha smalam Kings of agus Lady Gaga tá sé gceist gom dulgadtí ceolcurm oxygen im líana mar tá Kings of Leon na bheith ann agus Luan banní ceol eile smalam script agus tá sé fan bheith. Nóid tá asarm bheith seachtar na scoláirí is fearr sa tír ag scríomh sa Gaeilge ag síos na chóramach. Cád as tipperdarn, aíonna as líise, ímar as an dlár, aine as círí. Bhfuil an árán agus comata. Peter as na garman, Sinead as carlach agus colm as dúna gá. Agus gan áras an rang idirbhliana as coláiste chun chéile Indravan a fuór dúis sa Comórtas fresh regarding slip sé amán. Dear na landína nach déan sé roiesca dóibh Aiste a scríomh céacha I mBaile nó Gaeilge. Céacha diagóirí ná dína ní sinna iad. Tá an Comórtas seo ar an bhód inis beag na chofada leis an nuachtáin féin. Ag iriseoireachta tá an chaidán an ordo héad na Gaeilge ó heb líomhfacht agus blast na tanga, agus ó heb na smaointe agus na saolaíochta. Tá bhrí sin credim gur ó cád chéile an tábhachta I seo, na charíní is na buchadaí atá bailithe nniu, dá dlán agus dá scoilne ar fud na tíre. Níos mó ná sin is ó cád chéile do Gaeilge I freisin, credim go mraithan todhchaí na Gaeilge ar an os óg, agus is cús misning don todhchaí na tanga go bhfuil daoine chomh maith is atá ling inniu fós ag teach chun céin. An chéad duine
bhhain rééislú sé bútear na bliana Gomnisca bútear na mísa cás na dheag as meánscoil Ní Bhraonáin an Taoiseach chun Dicear Bealtaine. An chéad duine eile ná Evelyn Ní Bhraonáin. An chéad duine eile ná Emer Ní Bhraonáin as Coláiste Leanán néfa in Inis Condéantóir. An céad duine eile as an daingean ceantar an daingean Corcaína aine ní híhí as pobalscoil Corcaína an daingean chun TG4. Inne aine tá Peter Corboy as Coláiste Father Nathan Nuachtsheomra Luan. Ní Peter tá Sinead Ní Bhraonáin as scoil Johan Néfa baile Carla chun gceanncheathrú. An duine déarnach anseo ná Colm Macreena, Coláiste Ní Bhraonáin, leis ceann chun Ghainimh. We went to Coláiste chéile into one chun na Gaeilge. So I'm going to ask Sinead Ní Bhraonáin an Taoiseach agus Jenny Ní Bhraonáin teach chun stáisiún chun an dúis. Agus bhuaiteoirí Comórtas Aiste na bliana a bhíle sa hácht rábhín sa naí, Evelyn Ní Bhraonáin Kan caiideann an Gaeilge ag méadú a gcónaí tá ráú a tárlóí na Gaeilge tan caiideann ag neachtú le fáil níos fearr, gus ní bhhain sin tá bhaid níos mó daoine gláta agus bantiúsáid an Gaeilge agus bhaid níos mó síma cub san Gaeilge. Feiceann táchaí an dearfacht an Gaeilge, go háirid go bhfeicim bhfuil bhaid níos mó sína ag daoine yoga an. Tá sé bhaid níos simúla inis a bheith plé leis an Gaeilge na mar a bhíon ar mission mo chuine óg mar leadóg mar ní rosím san Gaeilge an sin. Nis tá an irid sin bhd go féad le dhéanamh. Pas agad ó hí cuasa iriseoireachtaide ó híh na meáinte ó TG4 léirú chláirichaide agus freisin cabhraíonn se leat má bhíon Gaeilge maithe agad cabhraíonn se leat ó hí postannaíáil. Bheadh sin níos mó ceapan ag léite Paul Redis duna cinnte ostó. Dáach Gaeilge an wathe cup le heis duine nach mór an Gaeilge cup agus bhí sé sin le léirú an Taicliacht bhí sé dúirú.